Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg Hmoob cov uas nyob rau saum YouTube lossis saum huab saum cua no, kuv yuav coj nej los mus xyuas cov kwv tij Hmoob Nyab Laj txoj kev ua liaj ua teb thiab txoj kev nyob txom nyem, pom Hmoob tej liaj tej teb liab vog ua liaj ua teb puv nkaus toj roob hauv pes, thiab kuv yuav los mus coj nej xyuas saib ciam teb Nyab Laj ciam teb Nplog hnub no. Hnub no kuv ho tuaj txog ntawm ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj lossis ciam teb Los Tsuas, ces kuv yuav los mus coj nej xyuas cov kwv tij Hmoob Nyab Laj tej liaj tej teb uas lawv ua liab vog. Tom qab ntawd kuv yuav coj nej mus xyuas tej roob tej hav uas thaum ub xyoo 75, Geneva Vaj Paus lossis txiv neej Phoov Vaj Pov cov tub rog tau ua rov ua rog rau tej roob tej hav ntawm no. Mas kuv yuav coj nej los mus xyuas hais tias teb chaws Nplog txij li cas, teb chaws Nyab Laj txij li cas. Tej uas koj pom teb liab vog ntawm no yog cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, lawv tseem ua lub neej txom nyem nyob toj roob hauv pes thiab lawv tseem tsis tau pauv hloov dab tsi, tseem ua lub neej txom nyem. Mas txij ntua lub roob uas koj pom pos huab niab ntawm Hmoob cov teb npleg no rau sab tod lawm ces yog ciam teb Nplog lawm. Tej roob no zoo tau rhais rheev thiab zoo nkauj kawg nkaus. Lub roob uas koj pom lossis nqaj roob uas koj pom no yog thaum ub txiv neej Phoov Vaj Pov ua rov ua rog lossis yog tej tub rog khiav sib tuag sib rub sib nias, riam pom phom nrov nrhuv nrooj rau thaj chaw ntawm no lossis tej roob tej hav no. Lub roob uas kuv tab tom yuav coj koj los xyuas no yog lub roob Taj Kuj. Lub roob Taj Kuj hais txog peb Hmoob Fab Kis thiab Meskas, peb yeej paub zoo, rau qhov thaum xyoo 75, 74, 76, 77, txiv neej Phoov tau tso ib co tub rog tuaj nyob rau thaj chaw ntawm no lossis cov nqaj roob ntawm no. Lub roob Taj Kuj yog ncaj rau thaj chaw no lossis lub roob no. Lub roob no txiv neej Phoov tau tso riam tso phom thiab tso hoob pob ntau kawg rau thaj chaw no, tiam sis feem coob nim no yog cov ua puag tag li lawm. Lub roob Taj Kuj no yog ib lub roob ua rau peb kwv tij neej tsa Hmoob lossis txiv neej Phoov cov tub rog tau tag sim neej ntau kawg nkaus rau nqaj roob ntawm no thiab tau khiav rov khiav rog rau nqaj roob no rov qab mus rau nroog Looj Ceeb. Nqaj roob no lossis lub roob Taj Kuj uas txiv neej Phoov cov tub rog nyob coob lossis tuaj tiv thaiv Nyab Laj qaum teb rau ntawm Điện Biên Phủ lossis nyob rau ntawm xeev Điện Biên Phủ, ces yog lub no. Lub no yog nyob ze kiag rau ntawm uas Hav Npog, lub zog hu ua Hav Npog, thiab lub xeev Phus Xas Lis. Kuv coj peb los mus xyuas kwv tij Hmoob Nyab Laj kev ua noj ua haus, lawv tej liaj tej teb tseem ua liaj ua teb thiab liaj ntau kawg nkaus kwv tij Hmoob. Yog li ntawd zoo siab uas kuv yuav coj nej rov qab los mus xyuas ib lwm txiv neej Phoov tej roob tej hav lossis thaum ub rov rog tej roob tej hav thiab hais txog ciam teb ciam chaw pub rau peb tau paub. Txij li qhov uas nej pom nqaj roob thib ib ntawm no rov qab los rau ntawm kuv nyob no yog ciam teb Nyab Laj. Txij kiag tshooj thib ob, tshooj thib ib mus rau thib ob, ces yog ciam teb Nplog lawm. Hnub no kuv zoo siab uas kuv tau tuaj txog thaj chaw no. Thaj chaw no yog ib thaj chaw uas pom tag nrho txhua qhov thiab yog ib thaj chaw uas kho siab tshaj. Mas zoo siab uas hnub no kuv coj nej los mus xyuas tej roob tej hav, tej Hmoob tej teb npleg, pos huab niab thiab tej roob tej hav rhais rheev kho siab zis, mas zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib dua lawm yav tom ntej.